Ndi nthawi ya nkhani msabata yomwe timakupatsirani zina mwa nkhani zikuluzikulu zomwe tinali nazo mkati mwa sabata, ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tione mitu ya nkhanizi. Komiti yoyendetsa msonkhano waukulu wa MCP yali palibe waonetsa chidwi chopikisana ndi achakwera pa udindo wa mtsogoleri wa chipani. Ripoti la World Bank laonetsa kuti mlingo wa chimanga chomwe dziko lino ndi mayiko ena kumwera mwa Africa akolole chitsika. Khoti ulilongwe lamasula Norman Chisale pa milandu isanu ndi umodzi yokhudza kuopseza ogwira ntchito mboma. Ndiwo agalu oposa 400 afa ku Blantyre kuyambira April atadya chakudya chomwe akuti munali chuku. Tindizi ndi zina zambiri mukhale pomwepo. Komiti yomwe ikuyendetsa zokonzekera za msonkhano waukulu osankha adindo mchipani cha MCP yali mtsogoleri wa chipani cha Lazarus Chakwera sakhala ndi opikisana naye pa mpando wa utsogoleri ku chisankho chomwe chipani chichititse pa 8 August chaka chino. Wapa mpando wa komiti Akenzi Msukwa watiuza lachisanu kuti pakalata zoposa 100 zomwe alandira palibe yemwe aonetsa chidwi chopikisana ndi President Chakwera pa mpandowu. Mchipani cha UTM aphungu a chipanichi ati akayamba kukhala kumbali yotsutsa boma mnyumba ya malamulo. Aphungu akayamba kukumana mwezi wa Mawa. Mtsogoleri wawo Chris Kalamula Kanyasho wati ganizoli ladza malinga ndi kutuluka kwa chipani chawo mu mgwirizano wa tonse. Ndiwo achita izi limodzi ndi aphungu ena omwe anapambana pa chisankho ngati oyima paokha koma amagwira ntchito ndi chipanichi. Tinji ripoti lomwe walemba Luka Benson. Wayankhula ndi Zodiac pa masambanjati lachiwiri, Dr. Dalitso Kabambe ati alowa chipani cha UTM atakopeka ndi mfundo zake zofuna kuti Amalawi akhale mmoyo wabwino omadya katatu, dziko la mafakitale komanso kulemba anthu ntchito 1 million. Dr. Kabambe pomwe atsimikiza kuti adzayimira ngati phungu wa dera la masambanjati chaka cham'mawa atsutsa malipoti oti alowa ndi cholinga chokhala mtsogoleri wa UTM. Ndaona kuti zambiri za manifesto azipani zambiri zabwino, komano zipani zambiri zija manifesto awo ngakhala labwino anakhalapo mboma ndikutuluka ndikayerekeza zimene ananena manifesto ndi zimene anachita ali mbomamo, ndimaona ngati kuti pakukanukana kusiyana kulekana kwambiri. Komano mwina nkutheka UTM chifukwa sitinayionepo ili mboma, mwina iyi ipatse mwayi kuti iliwe mboma. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala ati Dr. Kabambe athandiza kuti chipanichi chikhale cha mphamvu m'midzi, ndipo atsindika kuti malingana ndi malamulo mtsogoleri wa chipanichi ndi Dr. Michael Usi. Zikutanthauza kunena kuti ngakhale pansipa ndi kuti chipanicho chikukula, chifukwa ngati tikulandira anthu amene ali amphamvu chonchi nkumanena kuti afuna kuyimirira kudera kuno, ndiye kuti ngakhale ifeyo tikakhala tikudziwa kunena kuti kunonso chipani chikhala cha mphamvu kwambiri. Pakadali pano katswiri pa ndale a Ernest Tindwa ati anthu amayembekezera kuti Kabambe alowa UTM ndipo akukhulupirira kuti adakali ndi maloto odzakhala president. Dr. Kabambe anatuluka mchipani cha DPP sabata latha ndipo manong'onong'o anamveka kuti akupita ku UTM. Kumayambiriro a sabatayi mtsogoleri wa dziko la America Joe Biden analengeza kuti sapikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dzikolo chomwe chichitike mu Novemba chaka chino, ganizo lomwe akatswiri pa ndale ati likhale phunziro kwa atsogoleri a ndale a mayiko monga Malawi kuti adzimva zonena ena. Kasimaudi anatipasira ripoti. Mtsogoleri wa dziko la America a Joe Biden la Mulungu walengeza kuti sapikisana nawo kuti amusankhenso ngati mtsogoleri wa dzikolo pa chisankho chomwe chichitike mwezi wa Novemba chaka chino. Izi zikutsatira zomwe akuluakulu ena chipani chake cha Democratic akhala akunena kuti a Biden asapikisanenso kamba kuti akula komanso akudwala. Katswiri pandale mdziko lino Ayamikani Chitete Kaluwa wati zomwe a Biden achita zikhale phunziro kwa atsogoleri ena andale m'mayiko monga Malawi kuti azimvera maganizo a anthu ena kuphatikizapo mamembala a chipani chawo. Kumvera kumeneko ndi chinthu chopambana ndithu chimene ena atazimvera kuona kuti kodi anthu akuti chani, anthu asaka kungoyankhula kuti mwakaduka ayi, koma akundifunira zabwino komanso akulifunira zabwino dziko.
zitha kupititsa patsogolo ulamuliro wabwino m'mayiko ambiri. Katswiri wina a Ernest Chindwa wati ganizo la Biden likusonyeza kufunika kopereka mphamvu zambiri ku zipani osati mwa anthu omwe amatsogolera pa nthawiyo chabe. Zipani zathu zisiye kukhala zipani za munthu wina kapena anthu ena, zizikhala zipani za mamembala. Ku America zachitika chachoona kuti zipanizo si cha Biden iyayi, chipani icho ndi cha anthu mamembala. Ndi chifukwa chake atamuuza kuti inuyo ndinezi kuonera inuyo simuwina mpando umene umwina sikuyenerezani ndipo sitingawine kutayako inuyo. Tikuona chipanicho si cha Biden, Biden amva ndipo anena kuti satikisana nawo. Zosiyana kunoko kumalawi pamene simungapite ndikanena amene amafika mudena cha chipani nguwauza kuti inuyo tikuona kuti mwina singu oyenera pazifukwa izi ndi izi. Biden omwe nthawi yawo yokhala pa udindowu ikutha miyezi 5 ikudzayi ati akanakonda kuti wachiwiri wawo Kamala Harris achipani cha Democrat chipanichi chiwasankhe kuti azayimire pa chisankhochi, ndipo ngati angawasankhe iwo azapikisana ndi mtsogoleri wakale wa dzikolo Donald Trump. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Akatswiri pandale achenjeza atsogoleri a zipani kuti asamalire koma kukwaniritsa malonjezo omwe amapereka kuti anthu oponya voti adziwakhulupirira. Akatswiri wa Victor Chibofya ndi Chimwemwe Tsitsi analankhula izi mu mzinda wa Blantyre lachitatu, pomwe wapampando wa bungwe loona zisankho la MEC Justice Annabel Mtalimanja amalengeza opambana chisankho chapadera cha kansala chomwe chinachitika ku Mangochi ndi Blantyre lachiwiri. Alex Banda anatipatsira ripoti. Zotsatira za chisankho chapadera chomwe chinachitika lachiwiri ku wodi ya Mwansa m'boma la Mangochi komanso ku Chilaweni m'boma la Blantyre akuti likhale chenjezo ku zipani zazikuluzikulu malingana ndi akatswiri pa nkhani za ndale. Kotero kuti ndi bwino kuti katswiri wina Chimwemwe Tsitsi watitu zotsatira za ku wodi ya Mwansa ku Mangochi komwe oyimira chipani cha MCP wapambana ndi langizotu ku zipani zikuluzikulu zoti mawu aja kuti malo ena nkuchipinda kwawo atha kukhala nkhamba kamwa chabe. Atsitsi achenjezatu zipanizi kuti zivale zilimbe. Ndizolimbikitsa minanena Tsitsi unena kuti katswiri wina pandale a Victor Chibofya walangiza atsogoleri omwe amasankhidwa ndi anthu kuti adzikwaniritsa malonjezo awo, apo ayi anthu omwe amavota aleka kuwakhulupirira. Maganizo atu anatuluka lachitatu pomwe mkulu wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC Justice Annabel Mtalimanja amalengeza zotsatira zovomerezeka za m'mawodi awiriwa. Stuart KC Mwase MCP 1073 votes. Mtalimanja asindika kuti oyimira chipani cha MCP ku wodi ya Mwansa Stuart Mwase ndiwo apambana, ndipo ku Blantyre oyima payekha a Maxwell Chipiriro Phiri ndiwo akhale kansala. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC watinso bungweli likhazikitsa ntchito yokonzekera chisankho ya chaka chamawa pa 2 August pansi pa mutu oti kulimbikitsa utsogoleri wa demokrasi kudzera mu voti. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Alex Banda. Ku nkhani za chuma, ripoti la World Bank lomwe atulutsa msabatayi laonetsa kuti mlingo wa chimanga chomwe dziko lino komanso mayiko ena kumwera mu Africa akolole chitsika kamba ka ng'amba yodza ndi nyengo ya El Nino. Pokhazikitsa ripoti ili mu mzinda wa Lilongwe, mkulu woona za chuma ku World Bank mdziko lino a Jacob Angel anali kusakazikika kwa chuma kwachitisanso kuti zokolola zichepe komanso zaphinja nkhani yokhudza pokhala kuphatikizanso umoyo wa nzika. Dickson Chivaligonda anatipatsira ripoti ili. Ripoti latsopanoli lomwe ndi lachinambala 19 akuluakulu a World Bank apeza kuti nkhani za chuma zikupitirira kusokonekera mdziko muno zomwe akuti zaphinjanso moyo wa nzika za dziko lino. Pofotokoza za ripoti ili, mkulu woona za chuma ku World Bank mdziko muno a Jacob Angel anati ngakhale dziko lino lachilimika mu ntchito za malonda, katundu olowa mdziko muno ndiyemwe akuchuluka kuyerekeza ndi katundu yemwe dziko lino limatumiza ku mayiko akunja, zomwe akuti nzosathandiza pa ntchito yokonzanso chuma chake. A Angel ati ngakhale dziko lino lapanikizika m'magawo osiyanasiyana pa chuma, mwayi ulipo wokonzanso mavuto maka pokhazikitsa ndondomeko zodalirika. Nduna yoona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza yati boma liyesetsa kuyitanitsa achimanga kuchokera ku mayiko akunja pofuna kuthana ndi vuto la njala lomwe likuoneka kuti lakhudza kwambiri nzika zina za dziko lino.
Ripoti la World Bank lomwe pa Chingerezi amalitcha Malawi Economic Monitor limawunika zamene chuma chikuyendera mdziko lino komanso magawo ena osiyanasiyana achitukuko. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Dickson Chivwati Gondwe. Bwalo la milandu la Principal Resident Magistrate ku Lilongwe lachitatu lapeza kuti Norman Chisale wachitetezo wa mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika ndi wosalakwa pa milandu yonse isanu ndi umodzi yokhuza yopseza ogwira ntchito mboma komanso kugwiritsa ntchito mawu onyoza. Principal Resident Magistrate Rodrick Michongwe anati mwazina ambali ya boma alephera kupereka umboni okwanira kuti Chisale ali ndi milandu. Gilbert Khonyongwa ndi lawyer wa Chisale. Akoti apeza kuti aboma alephera kusonyeza kuti Chisale anapalamula milandu imene amalemba mkhotimo. Ndiye panopa alibe mlandu ndipo ndi munthu mfulu ndithu. Mwina mongo wakumbutsa wanthu Chisale amayankha milandu yanji? Chisale amayankha milandu 6 1 oti anagwiritsa ntchito mawu otukwana kapena onyoza amene wanyoza minister achilungamo Amvalo, komanso kuti anayankhula mawu opseza Dr. Kayuni Amvalo komanso wachilomba, komanso kuti anapanga khalidwe ofuna kuchinjiriza kuti chilungamo chisayende bwino, komanso kuti anapanga ntchito osokoneza ku polisi. Milandu 6 ndi imene iwo amayimbira. Superintendent Ken Muhango ndi mmodzi mwa maloya aboma. Bwalo limene akupereka ngati Mr. Chisale ali ndi kesi oti ayankhe ku bwalo kuno, koma anena kuti alibe mlandu pa Mrs. County. Mabwalo athu timalemekeza kuti chigamulo chimenechi ife tichilemekeza. Ngati pali zina zoti tikhoza kupanga tipangabe kusogolo kuti tisatira malamulo kuti tione kuti kusogolo kuti panga chani. Koma panopa tikulemekeza khoti kuti labeka malamulo limeneli. Mungonera nkhani msabatayi pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tikumanenso posekedwa apa zikatha izi. Nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikepo. kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. Yogawa bungwe la Chewa Heritage Foundation Chefo likukuita nani nonse kumwambo wa chaka chino wa Chewa womwe udzachitike loweruka pa 3 August 2024 m'mudzi mwa Msampha. Tiye chadza kuyambira 7 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. Cholinga cha mwambowu ndikutsegulira malo yomwe Chefo yagula. Mukafuna kudziwa zambiri lankhulani ndi a chairman wa organizing committee Dr. Sefren Kumura pa 0999878855 kapena mneneri wa Chefo Ajime Chikuni pa 0999218116. Tiyeni tonse kuti tisangalale ndi magulu achichewa uku tikudya zakudya zachichewa. Yogawa. Takulandiraniso tipitire ndi nkhani msabatayi. Komiti yoyendetsa msonkhano waukulu wa MCP yati palibe woonetsa chidwi chopikisana ndi achakwera ku udindo wa president wa Chipani.
ripoti la World Bank laonetsa kuti mlingo wa chimanga chomwe dziko lino ndi mayiko ena kumwera mu Africa akolole chitsika. Khoti kulilongwe lamasula a Norman Chisale pa milandu 6 yokhudza kuopseza kugwira ntchito mboma, ndipo agalu oposa 400 afa ku Blantyre kuyambira April atadya chakudya chomwe akuti munali chuku. Tipitirire ndi nkhanizi. Bungwe laona za nyama lati agalu oposa 400 afa mu mzinda wa Blantyre kuyambira April kamba kakuchuluka kwa chuku muchakudya chopangidwa kuchokera ku chimanga. Bungwe la Blantyre Society for the Protection and Care of Animals lati zotsatira za kafukufuku kwawo atayeza agaluwa zaonetsa kuti afa kamba kachuku. Zulekana Nguwo anatipatsira ripotili. Agalu ochuluka mzigawo zapakati ndi kumwera akhala akufa ndipo sadziwika kuti izi ndi kamba kachuku ochuluka mu chakudya chopangidwa kuchokera ku chimanga. Dotolo wamkulu ku Blantyre SPCA ati Muthemanda wati kutsatira agalu omwe eni yake anawapititsa ku chipatalachi. Tiupatsani ripoti limenelo mu nkhani zathu zotsatira. Nthambi ya polisi mdziko lino yaonjezera chiwerengero cha polisi kufika pa 19,452 pomwe yatsiriza kuphunzitsa ndi kulemba ntchito a polisi atsopano 1,995. ndi unena za chitetezo cha mdziko Ken Zikhale Ng'oma yomwe imayankhula pa mwambo otsekera maphunziro a ena mwa apolisiwa mu mzinda wa Blantyre lachisanu inapempha apolisi kuti adzigwira ntchito yawo motsatira malamulo ponena kuti dziko lino likukonzekera chisankho chaka chammawa. Christopher Sande anatipatsira ripoti ili. Isi ntchito ya anthu amantha kapena adyera. Awatu ndi ena mwa mawu omwe nduna yoona za mdziko Ken Zikhale Ng'oma anauza apolisi omwe amaliza maphunziro awo ku sukulu ya polisi ya Limbe. Ang'oma anati pomwe dziko lino likuyembekezera kukhala ndi zisankho mwezi wa Septemba chaka chammawa, apolisi akuyenera kugwira ntchito yawo motsatira malamulo posaonetsera chipani cha ndale chomwe amatsatira. Mpofunika ndithu kuti polisi yathu ikhale yamphamvu kwambiri komanso ikhale yochulukana bwino kuti chitetezo cha dziko lino komanso zina zake zofunikira mukukhalizana ndi mmene mukufunsira za elections zizayende bwino. Ndayesesa kuti ma elections onse amene tapanga nkhati amene by elections pasakhale ziwawa andinonse mwaona zonse zayenda bwino opanda ziwawa koma anthu aja ndi ochepa pakufunika tikhale ndi anthu ambiri kuti pasakhale chiwawa kona ili yosakadusa aone kuti chithandizo chili pafupi ndi zimene tikuchita fight. Ndunayi inaonjezera kuti akufunitsitsa atalemba apolisi ena 10,000 mu zaka zikubwerazi kugula galimoto zatsopano za apolisi, ndege za mtundu wa helicopter, kumanga nyumba za apolisi ndi zina zambiri. Wachiwiri wamkulu wa polisi mdziko lino Happy Nkandawire apempha apolisi atsopanowa kuti adzikonda dziko lawo polimbikira kugwira ntchito komanso kukhala osunga mwambo. Nali wocheperapo nawo kwabwera apolisi anyiwaniwa makonstabolo anyiwaniwa 1,993 tanthauzo lake nlo lizifikirano amalawi ambiri. China mukudziwa chaka chammawa kuli zisankho general elections. Ichimenenso ifeyo timafunika kuti tikachite polisi tikatumikire pena paliponse. Chiwerengero chonse cha polisi omwe amaliza maphunziro awo kulimbi Ntakataka ndi kumlangeni ndi 1,993 mbalo mwa zodi yake. Ndine Christopher Sande. Bungwe la SIDET lati sili kubwerera mbuyo pa ganizo lake lochita mbindikiro ku maofesi a unduna wa zachuma ku Lilongwe kufikira mlembi wa undunawu Dr. Bechani Chereni atapepesa kwa Malawi. Mkulu wa bungwe la SIDET Sylvester Namiwa wauza Zodiac lachinayi kuti ngakhale analandira kalata kuchokera kwa DC mboma la Lilongwe kuti ayambe akambirana ndi Dr. Chereni asanapitirire ndi mbindikirowu, iwo akupitirira ndi madongosolo awo. Leya Malikano anatipasira ripotili. Malinga ndi DC wa boma la Lilongwe Alfred Palani, Bechani Chereni ndokonzeka kukambirana ndi bungwe la SIDET za nkhaniyi. Mizonadi chitatu kwenikweni kuti ndiolandira ifuka okonza zionetsero amangotidziwitsa ufulu wawo
kupanga zionetsero ndofuna kupanga mbindikiro yoti tizaonekera ndi kuwathandizira kuti ngati pali zionetsero zikhale molondoloka ndi mosaphwanya malamulo. Ndizoona kuti tinalumikizana ndi amene akupitawo, koma amene tinalumikizana nawo ali ndi chidwi choti akhale pansi ndikukambirana ndimene tayilembera katatu. Ndipo mkulu wa bungwe la SIDED Sylvester Namiwa wati ndiokonzeka kukumana ndi achereni koma apitirira ndi dongosolo lawo lochita mbindikiro ku ofesi yawo pokhapokha alembe kalata yopepesa. Kalata yotayilandira koma padakali panopa palibe chinthu chasintha, zokonzekera zikupitirira chifukwa chonena kuti 1 ananyozera masiku amene tinawapasa, 2 zofuna zathu zokhweka kwambiri kuti tonse mawu amene adayankhulawo onyazisa anthu ovota koma apepese ku mtundu wa Malawi. Mbuyomu achereni adati adayankha kale nkhaniyi ndipo anapepesa. Bungwe la SIDED lidapereka masiku 7 kwa achereni kuti apepese kwa Malawi kapena atule pansi udindo wawo kamba ati kolankhula monyazitsa Amalawi. Malo mwa Zodiac ndine Leya Malikano, Lilongwe. Ndipo msachipembezo bodi yongogwirizira yomwe anayikhazikitsa kuti itsogolere ntchito yokhazikitsa malamulo atsopano komanso kuchititsa chisankho cha atsogoleri a bungwe la Qadria Muslim yati yatsiriza ntchito yokhazikitsa malamulo ndipo ikusaka 43 miliyoni kwacha yochititsira chisankhochi. Wapampando wa bodi Maf Jalia Deya watsimikiza lero za izi koma wapemphasira monse a Qadria kuti adekhe pomwe bodi ikuchita madongosolo onse kuti chisankho cha atsogoleri atsopano abungweli chichitike. Kasimaubi ali ndi nkhani yonse. Kwa kanthawi ndithu magulu awiri akhalasa akumvana pa nkhani ya utsogoleri wa bungwe la Qadria Muslim Association of Malawi zomwe zinachititsa ena kutengera nkhaniyi ku bwalo la milandu. Chigamulo chake Judge Kenyatta Nyirenda analamula kuti mbali ziwirizi zisankhe nthumwi zoti zikhale mu komiti yongogwirizira yomwe itsogolere ntchito yokhazikitsa malamulo atsopano abungweli komanso kuchititsa chisankho cha atsogoleri atsopano abungweli. Pakadali pano wapampando wa komiti yapaderayi Mufti Jalia Deya wati ntchito yokonza malamulo ayatha ndipo wati pano komiti ikusaka 43 miliyoni kwacha zopangitsira chisankhochi. Monga Amalawi achikadiriya Asilamu mukuziwa kuti masankho sangachitike popanda ndalama. Ndiye apa pamene tata constitution sono tikusakasaka ndalama kuti tipangire masankho. Tikakazipeza ndalama tikazipeza tizakuitana nino atolangani kuti tisalengezeze siku lochita masankho. Iwo alangizanso Asilamu onse akadiriya kuti apewe kugwiritsidwa ntchito ndi anthu ena omwe akungofuna kukwaniritsa zolinga zawo pandale ponena kuti bungweli ndi lachipembedzo osati ndale. Utenga wathu ifeyo tikupemba Asilamu achikadiriya amene ali ndi chikhulupiriro cha chikadiriya kuti akale bata ndi mtendere. Nkhondo zimanga muzi ayi pakavuta pena pake kufusana nchinthu chabwino kwambiri. Amange bata chifukwa chache ndi ichi. Ndikupembanso Asilamu kuti asakugwiritse ntchito anthu ena kuti muononge kadiriya yanu. Pali chiyembekezo kuti mbali ziwiri zomwe zakhala zisakumvanazi ziyamba kugwira ntchito limodzi tsopano. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Apanso ndipo pamapeto pa nkhani msabatayi koma lisanasiyane tionenso nkhani zina zikuluzikulu zomwe tinakupatsirani msabatayi. Komiti yoyendetsa msonkhano waukulu wa MCP yati palibe woonetsa chidwi chopikisana ndi achakwera pa udindo wa mtsogoleri wa chipani. Ripoti la World Bank laonetsa kuti mlingo wa chimanga chomwe dziko lino ndi maiko ena kumwera mu Africa akolole chitsika. Khoti ku Lilongwe lamasula a Norman Chisale pa milandu 6 yokhudza kuopseza kugwira ntchito mboma. Ndipo agalu oposa 400 afa ku Blantyre kuyambira April atadya chakudya chomwe